Inggih, sapunika wau nomor undi 4. Mangkin, sané mangkin lanturang tiang untuk nomor undi 5. Yén sampun sayaga, inggih, durusang. Matur suksma majeng ring Dewa. Tugas sané kapaica ring déwékan. Inggih, dané sareng sami sané dahat wangiang. Durung titiang nglantur malih. Ngiring sareng sami nguncarang pangastungkara pangayubakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Janten sangkaning asung kerta wara nugraha, mulihang iraga ring galah sané becik puniki. Ida dané sareng sami sang maraga widagda wicaksana, Ida wangiang. Pamucuk panudarma angga panuréksa, sané dahat mustikayang. Sapunika taler, para pamilet wimbakara pidarta basa Bali ring parikrama sajeroning galaksi 22 SMA Negeri 7 Denpasar sané tresna sihin. Wastan titiang Ni Luh Putu Suci Astini, saking SMP Negeri 2 Abiansemal. Ring galah sané becik puniki, lugrayang titiang matur matur. Sané dagingnyané ngenining indik basa sastra miwah aksara Bali, pinaka dasar nglatih para jana Bali sané mautama. Sakéwanten riantukan tambet titiang sané kalintang. Lugrayang titiang maringgih nunas maaf ring Ida dané sareng sami. Menawi kathah atur titiang, malih jebos sané nénten manut ring sajeroning arsa. Inggih, Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Utamanyané ring para yowana sareng sami, sané banget tresna sihin titiang. Yéning pratiosayang kawéntenan jagaté mangkin, wénten sané kabaos Society 5.0. Inggih punika lantaran saking revolusi industri 4.0. Punika wantah satmaka patitis saking panglimbak globalisasi puniki. Mangda kauripané kadasaran antuk pikayun nirmala saking para jana. Gumantiné para jana prasida ngwiwutayang teknologiné pinaka senjata mujahang sawiréh pikobet ring jagaté. Mangda nénten nungkalin kawéntenannyané, sangkaning teknologi ngawé rusak kauripan manusané ring jagaté. Sakéwanten ngiring sareng-sareng tuléksaya mangkin, napi ring Bali sampun maparikaptan kadi asapunika. Yén kamanah antuk titiang, kata para jana Bali, lawan ring panglimbak modernisasi. Sakéwanten lali ring swadarman kauripan raksa jagaté. Napi malih para yowanané? Ring tepengané mangkin, kaliput antuk panglimbak kaon jagaté. Ngiring, pratiosayang sareng-sareng. Kata para yowanané keni gegodan jagaté, minakadi judi online. Antos tetamian kelas keatur. Kata susilané ngredang. Dunia. Tiosan ring punika, sangkaning kalangan ring panglimbak modernisasi, katah sané lali ngrasa jagaté. Punika mawinan sayan-sayan jawar jagaté. Sangkaning punika sami, sayan-sayan raris para jana Bali ring patitis kauripan sané kabaos Tri Hita Karana. Yéning nurtumang titiang parindikan sané aturang tiang ajeng, sakadi Ida Dawu sané mapasundik, parilaksanan para jana Baliné mangkin. Saling langkungin ipun Ida Dawu mapasundik, riantukan ilang ipun ngandunang sunarmané. Ring sampuné gelis kampid ipuné, mapulisahan ipun ring sanga, tan prasida malih antuk makeban. Rikala punika wau ipun saling géntér sareng nyaman-nyamanyané. Patuh punika sakadi manusané mangkin, katah para jana Baliné, utamanyané ring para yowana sami, kalintang laksanaan panglimbak jagaté, saling langkungin misaratang wisan jagaté. Punika mawinan wanti-wanti titiang matur, ngiring para semeton titiang, utamanyané para yowana sareng sami. Pinaka pangatur wangsané kawekas, patut éling ring raga, ngiring maparindahan mangda prasida dados jana sané utama. Mamargiang swadarmaning raksa kawéntenan jagat rauhing sadagingnané sami. Inggih. Yéning sampun éling sareng sami, sané kalanturang titiang ngajeng. Raris sapunapi antuk mangda prasida, para yowana sami maparindahan. Mangda prasida nagdamang raga dados jana Bali sané utama. Inggih, nénten wénten tios malih. Ring malih ring basa sastra miwah aksara druéné, wantah satmaka jalaran, mangda prasida nagdamang raga dados jana Bali sané utama. Sané mungguh ring kakawin Ramayanané. Wénten sané mabaos sastra sulung nika prabha. Artosnyané, kasusastran utawi kaweruhan wantah satmaka jalaran mangda prasida kalangan kauripan rasa jagaté. Raris yéning selehin kawéntenan kasusastran-kasusastran druéné, rata punika katami ring Bali, sané kasurat ring lontar-lontar marupa kakawin, parwa, tutur, sesana miwah sané tiosan. Sané dadi nyané pikayunin para manusaning raksa jagaté. Ring parhyangan, paweman rauhing palemahan. Ngiring, wali punika anggén dasar, mangda prasida madrué sepat siku-siku, rikalaning ngamargiang kauripan raksa jagaté. Yéning sampun para yowanane sami maparikabeh, madasar malih antuk basa sastra miwah aksara Baline, pinaka agem-agemane sane dahat mautama. Yadiastun napi ja punika pamimet kaon jagate. Yéning sampun para yowanane prasida, madasar malih antuk basa sastra miwah aksara Baline. Sakéwanten, yéning agem-ageman marupa basa sastra miwah aksara Baline sampun kukuh, pacang prasida nginutin patitih jagate mangkin, sane kabaos Society 5.0. Sane aturang titiang ngajeng. Inggih punika teknologine kangge piranti mujaha sahananing pikobet ipun manusa. Sakéwanten Raris basa sastra miwah aksara Bali duéné sané luhur. Punika senjata utama, mujahang loba miwah pangamanahi. Yéning sampun prasida kadi asapunika, janten sangkaning madasar basa sastra miwah aksara Baliné, prasida para yowana sami maparidabdab ngawiwakayang panglimbak teknologiné. Prasida metu pikarsaning raksa jagaté miwah sadagingyané. Wantah punika sané kabaos jana sané utama. Inggih, yéning cutetang titiang daging atur titiang wau, wantah kaping siki. Panglimbak modernisasi miwah teknologiné nénten ja kaon. Sakéwanten manah i manusa sané kalimbak antuk loba miwah moha punika sané ngawinang kaon. Kaping kalih, yéning kabanggiang panglimbak kaoné punika, wekasan majanten sayan-sayan rusak jagat duéné ring Bali. Kaping tiga, para yowana pinaka panglantur wangsané kawekas, patut éling ring swadarmaning raksa jagaté. Tur mani patut pisan setata éling malih ring basa sastra miwah aksara Baliné, pinaka dasar mulanti para jana Bali sané mautama. Inggih, Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Wantah kadi asapunika prasida atur titiang matur. Majanten kalah pisan atur titiang sané iwang utawi sané nénten manut ring sajeroning ati. Duaning asapunika, wanti-wanti titiang nyungsur.